Rhowch groeso i Malena. Fidodd y beirniad llynaf nad o'n i wedi cyflwyno'r fonolog yn ddigon naturiol. Doedd o ddim yn teimlo mod i wedi cyredu digon yn be o'n i ddeud. Gormod o seibia medde fo. Ond be wyr o faint yn union mae saib i fod i bara? Mi ddidodd o hefyd mod i pwysleisio'r eiriau dibwys. Wn i ddim bod yna ffasiwn beth a gair dibwys. Y cyd-destun sy'n bwysig, i a ddim. Ydy a neu o yna'r dibwys ydych chi mi? Fyswn i falle ddim yn pwysleisio'r a, taswn i'n dweud. Ges i datws am moron i ginio heddiw. Ond mi faswn i, taswn i'n dweud. Ges i datws a chips i ginio heddiw. Dwi'n siŵr bod chi'n dall yn iawn bys gen i, ond ydy'r beirniad yn dall ydy'r cwestiwn. Ag yda llaw, os mae ni fydd yr agosau'r llwyfan, please pidiwch a deu hynna ar y darn papur na'ch blaena chi. Tydi boddi yn ymyl y lan, dim cysur i neb yn y byd. Boddi, di boddi, di boddi. Oedd y saib yna'n fwriadol o hir gyda llaw. Nid wedi anghofio fy ngeiriau o'n i, mond cyfri 10. Mae isio weithia. Pan mae rhywun wedi chwysu chwartiau'n dysgu'r darn, a da chi'n dwad i'r achbraf yn cael llon dwrn yno'n gwrando na chi. Ac os byddwch chi mor lwcus a gweld eich enw ymlaeth y detholiadu cae sy'n cael llwyfan, be wedyn? Treulio gweddill y dydd yn poeni byddwch yn baglu ar draws y llun yn y pafiliwn, ni waith fyth, anhofio beth sy'n dwan nesa. Ah! Brigo! Anfarw! Christmas tablet ar y mynedon i ngwys! Dwi'n newydd fel prigop anfarth! Dwi'n gobeithio'ch bod chi'n mohoeli, neu fydd rhywun saff i'w dweud nad o'n i'm yn swnio'n ddidwys neu naturiol. O mi o yna un yna. Go iawn! Cysau prifigop bachas perffaith! Dwi'n mynd i'ch gadael chi rwan i ben droni dros hyn dwi'n newydd ddeud. A'i neud. Dwi'n mynd i adael ei beirniad grafu e ben, a dwi'n mynd i gael fy ngwynt tatau. Dwi'n mynd i gael milkshake mefus, a dwi'n mynd i gael coblyn o gam. Ond eto befo, pethynad i Eisteddfod te? Barn y beirniad ydio, cystadlu sy'n bwysig. Y cymheryd rhan, bla, bla, bla. Gobeithio fod hwnna'n ddigon naturiol i chi. Ac os nad oedd o, wel, tough.